Bao Ustuma Utreko Aletao Umama wakwakhe umongamelikazi Mamshabalala abavangeli bebanjwa amagosa esekethe amagosa amabandla abazalwane abalapha endihamba nabo abangabashumayeli banamhlanje vice wabashumayeli nomkhosi wonke wabashumayeli vice wamadodana nomkhosi wonke wamadodana vice womanyano lomama nomkhosi wonke womanyano vice wentombi nomkhosi wonke wentombi Wesley Guild, one heart, One way, one way, one heart, church choir, one voice, one song, the children ministry, Othemba, Nonothemba, teens, the twins. Wonke umuntu olapha wawumdoda nomama wawuphashimani wonke umuntu olapha zindwendwe esibekekileyo ngiyanibulisa nonke abazali phansi komnqamlezo kusasa nje kwelihle igama lomfelo wami nomvukelo wami Yesu Kristu molweni kwilizwi lenkosi esiwafundileyo namhlanje lokuqala silifumane kwincwadi yomprofeti uIsaya siqala ukufunda kuchapter 52 verse 13 sayoma kuchapter 53 verse 12 kamazwi phana wathandayo akuyivesi yesithathu kuchapter 53 athi udeliwe shiwe ngabantu indoda enomvandedwe uqhelene nesifo wanga ulowo usetheliswe kuye ubuso udeliwe thina ke asambheka awumazwi nje enjani into kokubana siwajonge kule vesi incwadi yesibili esifundileyo kwabaseKorinte bokuqala isahluko sosokuqala siqala ukufunda kuverse 18 sayoma kuverse ka31 ngithanda khona amazwi ku27 athi uThixo usuke wenyula into zobudenge zehlabathi ukuze azidanise ezobulungu uThixo usuke wenyula izinto zobudenge belihlabathi ukuze azoyise ezobulungu yathi verse esithathu esifundileyo kwincwadi yomvangeli uMateyu ichapter 27 saqala ukufunda kuverse 27 sayoma kuverse 40 indawo endithanda into okubana ke
siphume nayo apha xa sigoduka ila verse eku-39 kwesahluko sika-27 la verse eku-29 bamnyelisa ke bona ababendlula nendlela behlunguzela inhloko zabo. Yona verse ke endicela into okubana sicande ngayo lendlela ebheke eGolgotha. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza. Bamnyelisa ke bona bendlulayo bahlungezela inhloko zabo. Okubana ke uyagoduka uyaphuma apha kule Pasika ubuzwa apha endleleni into okubana bekwenzeka ntoni pha la ndawo enisuka kuyo, bekuthethwa ngantoni, uzothi bekunyelisa uYesu. Ufuna nje into okubana uzuthethe lo nto uthe yona nto endiphume nayo pha bekunyeliswa uYesu. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza kuba akukho nto eqoba amandla njengento yokunyeliswa. Uvele uzibona into okubana usike wayinto engento, uzibona into okubana akho nethemba ongaphuma kulo. Uyabona ke Rhamente engcwele yasemdantsane ndizawuthatha le ndlela ebheke eGolgotha. Kodwa ke zininzi ezisitishi ezibalwa apha. Ndivumeleni ndithatha isitishi zibe mbini qha ndiyeke ndidedele abashumayeli. Ndifuna ndivumele into okubana ndithathe uYesu Kristu ndimthathe apha uNdlovu amshiye khona endlini eRhuluneli, ndingene nje kulaa ndlu ndogqiba ukuphuma kulaa ndlu ndiyome eGolgotha ndinike abashumayeli. Rhamente evuma ukuthandaza. Ndifuna nje uba enye nenye noyithetha ngenye imini. Rhamente evuma ukuthandaza. Uba ningathi ke khona isiteshi angasithethanga ndiseneminyaka eyi-10 ndikuleseke azothatha ezinye izitishi. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza. Bamnyelisa ke bona abadlulayo behlunguzela inhloko zabo. Ndivumeleni ke ndingene apha endlini eRhuluneli. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza. Ndimvile uNdlovu kusasa xa isisithi ngokwesigwebo kanye mandithi isentence uye wathi andifumani tyala kulo mntu. Yabona ke once kuba uthi uNdlovu wayihleli esihlalweni sobugweba, so and uthi yi-high court awusakwazi ukugqitha emveni kwale court. So once ahlale esihlalweni sobugweba it means i-decision azoyikhupha it's final. And uthi xa eyikhupha uthi uNdlovu wathi andiboni tyala kulo mntu, but ulindeleke ngokumuntu ogqiba ukutsho njalo athi umuntu obemangalelwa athatha iibhegi zakhe agoduke ngoba umantshi omkhulu uthi andifumani tyala. But ingxaki kufikwe kuthiwa awunatyala kodwa iphume iverdict ethi uyawuhlawulwa ngezinto ezizizathu. Ndivumeleni ke Rhamente ndimamkele ngoba uNdlovu
uNdlovu usuka naye ecourt wabhekwa kulendlu yehuluneli okwakuyilona ukuba ngabe likulahlile itshala ecourt usiwe kuyo siqale apho isigwebo sakhe khamente engcwele evuma ukuthandaza ndivumeleni ke ndingene kulendlu apho qala khona isigwebo uthi umbhalo ke khamente engcwele evuma ukuthandaza uthi umbhalo wathathwa ngamasoldati ngoku amthatha ngegunya ayifumene imandate ngoba imandate uyifumana ngokubana umpostoli uPilate ibe nguye ombethayo ibe labo mvimbe bemane bethwa yona bekungekabi imivimbo ecela into okubana unetshaka bayele umuntu oqala onikeza isigunyaziso sokubana yenzani nantoni na kwakulindeka luba uPilate ambethe okukumbetha ke azenzela amasoldati ngoba uPilate akambethanga ayingeka amenze amasoldati because amasoldati alindele into evela khamente engcwele evuma ukuthandaza kuPilate uthi umbhalo wathi wakumbetha amkhongozela amasoldati khamente engcwele evuma ukuthandaza angena naye endlini yehuluneli angisazi uthetha ke ngoba uNdlovu uyithethile okubana ubethwe njani manikhangele nje ezinye izinto ezenzeke kulandlu apho kuqala khona khamente evuma ukuthandaza isigwebo sakhe khamente evuma ukuthandaza angisazi uthetha nangale nto bebethwa ngayo khamente engcwele evuma ukuthandaza kodwa kulenza kuyo kuqala iprocess uqala isigwebo uqala indlela ebheke eCalvary khamente evuma ukuthandaza kwanyanzeleka babake basteshini apha basenzela umathanda khamente engcwele evuma ukuthandaza ithi ke lembali khamente ithi ke lembali xa ithetha kubane amasoldati kumele into okubana agunyazisayo into okubana mayombethelele amezinto amezisazona kuthiwa mane khamente evuma ukuthandaza kodwa xa ufunda uvesi 27 ithi abizwa onke amasoldati and awabala kamasoldati kaPilate kuthiwa awu-200 wonke abalapha ukuzosenzela khamente engcwele evuma ukuthandaza uthi umbhalo ke athi xa ifika kulendlu khamente evuma ukuthandaza uthi into yokuqala yenzayo khamente evuma ukuthandaza enikelele gunya uthi aqala ngokumhlubula ingubo ayeyembethe yabona ke kwaYuda awusithi xa ungumuntu wakwaYuda awumbathi ingubo ezimbili kube khona ingubo yangaphansi kube khona ingubo yangaphezulu okuthiwa yingubo yokweleka khamente evuma ukuthandaza kosomhloko uyithanda inkosi yami le ngubo yake yokweleka yayona ngubo ebunika usidima yayona ngubo eyayikwenza into okubana ube ngumuntu phakathi kwabantu ubonakala into okubana uhloniphekile yabona umuntu xa isiya kwakumkana angahambe evathazela enganxibanga ambathise ngasehla ukubonakalisa inhlonipho laa ngubo ke yayiloyo nto leyo le ngubo uYesu Kristu ayembethe ngaphezulu leyangaphansi yayivala nje i-private parts and inexabiso lena yangaphezulu awuthi uma uyinxibile abantu bajike nawe kujongwe nexabiso onalo ngenxa yengubo enxibileyo khamente evuma ukuthandaza kosomhloko uthi so yayiphakamisa indignity yakho nobuwena nokuziva kwakho xa unxibele ngubo kuthiwa wawusithi xa uke wakolotha umuntu ungasanamali yokumbhatala
sasihluba ingubo engaphezulu ushiyeke nengubo yangaphansi ubona lelizwe lonke akanamali kwaye usematshaleni kamente ngwele vuma ukuthandaza Nkosomhle kaThixo nokuthanda inkosi yami so xa bemhlubula lengubo basusa ubuyuda bakhe basusa ubuntu bakhe bamshiya umgcinela uDlovothi bamshiya ehambaze athi bayinale ngubo nayibiba inde kama nje vumtenda futhi nayo bayihluba bagqiba bayijija bambophelela ngayo that means washiye uYesu ehambaze endlini yerhulumeni bagqiba bahleka kama nje vumthanda ngoba abantu into abayenzayo xa bezokonzakalisa baqala bahlubula isidima kama nje vumthandaza ngoba lengubo bayihlubulayo yeyasidima bahlubule bashiyeze ubona lilizwe lonke ubuzo yibo bagqiba kuhlekise ngayo ngoba kwangaphelele ukuhlekiswa ngaye ingahlutshulwanga lengubo ashiwe hambaze ashiwe into engento kamente vumthanda wathi umuntu emkhulu kamente vumthanda uyabona ungayenza yonke into ongayenza ngami kodwa wathi wandihlubula ingubo wandihambisase ugqiba isidima sami ngoba wenza nomntwana omncinci athi xa ngibone ndihambase athi ndimaze hambase kamente vumthandaza ngokwabo babemgqibile xa bemhlubula lengubo yexabiso kanti abazi ukubana kamente vumthandaza le nto abayenzayo bangabahlumina bangayihlubula ingubo yami and xa ndike ndihambase ndiphinde ndirekhave ngoba ndithi xa usiqi abantu bathi into yokuba simaze hambase sophinde urekhave kodwa apha kamente ingathi bahlubule umuntu orongo kamente vumthandaza ngoba uke wathi othethayo wathi kalokhu apha kuzobuyisa uAdamu omdala ngoAdamu omtsha ngakho apha kuzorecreatewa ubuntu bethu kalokhu apha kuzobuyiswa ubuntu bethu obudala lalela-ke uyakhumbula egadini yase-Edeni okubona wathi uThixo xa idala uAdamu no-Eva wababeka emnyazweni benganxibanga behambaze uthi umbhalo babehambaze bengenantloni sokuhambaze kuYesu Kristu kungazintloni kuwe but ukuhambaze kuYesu Kristu is not a shame because yathathwa ubuyiselwa eyideni kwi-originality yomntu kamente ngcwele afuna uthanda wenzakalisa wahlaza umuntu orongo wahlaza umuntu ongahlazekiyo kamente afuna uthanda andiyazi uba ungathatha umuntu athi uyazazi bosuba wazala uhambaze le mpahla enxibileyo uyifumane apha wathi wazala uhambaze and you never have been shamed uhambaze so ndizothi le nto abayenzayo benze umuntu orongo kamente afuna uthanda tell them xa behlubula ingubo bahlubula umuntu orongo xa bethatha bebebuze tell them diliyakayaka dijela kodwa wam uKristu uyandazi kamente ngcwele efuna ukuthanda so they were taken back kwi-originality yokubana ngamanye amazwi kuqala ubuntu obutsha ukuze uqala ubuntu obusha kuyanyanzeleka ukubana ube naked
ube uhamba ese ube vulnerable khamende vuma uthandaza kosomhle kathi ngoba yazi nale mpahla enqibileyo zininzi izinto ezigqumileyo xa ungasuswa lo manyana kungabona imihlolo khamende vuma uthandaza ngoba sibona sibahle ngaphandle kanti lapha ngaphakathi sonakele khamende ngwele efuma uthandaza so sometimes xa uzokwenza into right kuyanyanzeleka ihlutshulwe ngubo eqabehlubula vuma qabehlubula ngoba owathi uthixo bathi babehlubula asikuthixo bakhethisa amakhizana akususe konke ukungcola uvethiwa ususe konke ukungcola bethi bayahlaza kanti bayangcwalisa khamende ngcwela efuna ukuthandaza uthi umbhalo mamela ngizothi kuwe wena xa behluba ingubo suhamba ubhekabheka wokuthola ngokuhambasa bebona bekhomba bethi uyilento wokuthola ngokubebona izinto kuwe uthi kumane susa khamende vuma uthandaza uthi kumane susa suba newala mamela ke kanzoye ndithi bahlubula umuntu orongo phofu ayikho nje ebuhlungu njengokuhlubula into ehlubukileyo kakade khamende ngcwele vuma uthandaza yabona bona bathi bamsusa ingubo ukuze abe yinto engento kanti abazi ukubana uthi umpostoli Paulos wathi esesimweni sokuba nguThixo yena ngokwakhe bengakafiki amasoldate ukuzomkhulula ingubo yena ngokwakhe wayihlubula ingubo wasisicaca khamende ngcwele mamela lento yokuhlubula kwengubo ayiqali ukwenziwa ngabo yenziwe fika wathi ngesimo sobukumkani ithi mbhanela wahlubule ingubo khamende vuma uthandaza yazi le ngubo ungafuna ukuyihlubula ufuna uphakama yabona ufuna wasisiqala uyayihlubula ingubo. You forgot who you are and you become a slave. Utshona ezantsi umyeke uThixo ahambe phezu kwakho khamende vuma uthandaza ngoba into ekwenzakalisayo yazi into ekwenzakalisayo yini uyasikhuphula khamende vuma uthandaza yiloo nto ufuna nengubo uzuzitshuze ukhethe ingubo zexabiso ezinelebhu ube nelebhu enhle ngaphandle kodwa ngaphakathi ilebhu imdaka khamende ngcwele vuma uthandaza kahlubulele ngubo oyinxibileyo ovala amabibi ngayo ovala ukonakala ngayo kahlubulele ngubo khamende ngcwele vuma uthandaza uthi umbhalo bahlubule ingubo yakhe yabona ke ungcono umuntu xa idlala ngawo bathi akho nto ebuhlungu njengoba umuntu akwenza isidenge umthandaza akho nto ebuhlungu njengana ithi iBhayibheli bathi babemhlubula le ngubo bogqiba apho yabona kuMatthew kuthiwa uMatthew yena ukhala blind khamende vuma uthandaza akakwazi ukubona into ephephula kuthiwa yena wathi bomvu bathi xa ufunda uMark noLuke bathi bona le ngubo abambathisa yona yayiphephula khamende vuma uthandaza ngoba kubonisa inabazenzayo because kaloku ngela xesha lamaRoma wawusuthi xa ungumkumkani wawunganxibi nayiphi ingubo wawunxibisa ingubo ephephula ibonakalisa ikingship khamende vuma uthandaza so yiloo nto sisithi ngokaMatthew yayingekho red le ngubo but yayiphephula khamende ngcwele vuma uthandaza bethi ke ngoku ithi andike ngoku kuthiwa akuthathwanga ngubo exabiso wathatha ingubo endala ephephula wanxitshiswa yona bagqiba badlala ngayo bogqiba baqubutha bathi nkosi yamaJuda kumkani wamaJuda yabona ke khamende yabona akho nto engayifuni njengokwenza isibhakhe
Khamende vuma ukuthanda ufika uthi ankosi yamaJuda waqhuba unibethe uyibetha njani inkosi yakho unenza isibhanqa so into ethetha ukuthi lento ethethayo ngami akuyiyo lento yenza Khamende ngicela vuma ukuthanda uke wathi omunye umfundisi wami oyichomya omunye umfundisi oyichomya ndimvakashele pha kulaseketha kuyo kula dolophu yakhe xa sihamba pha emola udibana ke nomrhamente wakhe Khamende vuma ukuthanda athi xa isondela umrhamente wakhe athi awumfundisi wami awumongameli wami endiqonda okubana ke yabona uphuma umuntu xa isike wathi mongameli wami dibana naye emola ndiba nebhombo ndide ndincume wasuka lo mfo akancuma tu wavuma wagqitha ndaqonda uba yena umzalwana akanabuntu Khamende vuma ukuthandaza ndithi umrhamente wakho ndakhe ndayenza wesithathu onikela ipledge ukuze uphele athi umfundisi wami ungamoyi nomhoya wasike wathi lo mfo Khamende vuma ukuthandaza ndithi hayi awunanhloko ndithi buyela lo mfo uncume uthi hayi ndithi lo mfo uthi umfundisi wami uthi mamela uthi umfundisi wami apha emola lo nyanga ntathe sisuka kuyo ebejoyina iqumrhu lokubana mandihambe andingomfundisi uthi xa inabantu bakhe uthi andingomfundisi xa idibana namapha athi umfundisi wami uthi le nto ayithethayo ayiyona nto ayenzayo Khamende vuma ukuthandaza angazi noma wawayibona nale nto gosa okanye vice okanye nobhala uqonda okubana kubona kuyashiwo nje xa phakame nhlanganiswe kuthiwa nobhala wami babindithemi iphele bandikhuphe ngoba abanye abantu bayakwazi ukuyithetha lelo bangayithethiyo athethe enye enze enye empilweni yakho bathi kumkane kodwa bayambetha Khamende vuma ukuthandaza mamela bayakumvakalisa uncuma nabo nje apha emva kwakho Khamende ngcwele sumamela yonke into ethethwa ngabantu yokwenzakala Khamende ngcwele vuma ukuthandaza abanye abantu they don't mean what they are saying xa beqhobela izandla sovuyiswa sizandla abasiqhobayo Khamende vuma ukuthandaza ngoba mhlawumbi ezandla abasiqhobayo nje kanti isayi yokubiza ezinye injalo Khamende ngcwele efuna ukuthandaza uthi umbhala Khamende efuna ukuthandaza bamenza into enge badlala ngaye bemane bequlutha kodwa bayazi ukubana they don't mean it ngoba khona ebuhlungu nje ngomuntu othetha into angayiminishilo kuwe Khamende efuna ukuthandaza because they don't mean it uthi umbhalo Khamende lalapho Yesu wabayeka bayikhulula ingubo waphinde wabayeka bamembathisa ingubo yobukumkani yangathi uthi uYesu Kristu Khamende efuna ukuthandaza kakade mna ndivunywe lizulu Khamende efuna ukuthandaza kakade kuzaseka umbhalo othi ilitshe elaqekiswa ngabakhi salaba inhloko yembombo noma bengambhuqa batho yiyo ukumkani angikhathali ngoba bengahlala ngayo angikhathali ngoba bengambetha but what is not going to change kukuba ungukumkani so kufanele bambathise le ngubo basi noma uyayivana Khamende bona bathi bayameyisa kanti bayammusela kanti bamnikeza ingubo emfanele ufanelwe kukuyinxiba le ngubo mamela noma kwangoko Khamende efuna ukuthandaza yabona bangathetha izinto ezimbi ngawe but kukhona izinto abangeke bakwazi ukusitshintsha ngawe Khamende efuna ukuthandaza yabona bangamyelisa nganto yonke but never change who you are Khamende efuna ukuthandaza because ngamanye amazwi lento abaqimba bayahlekisa kanti bayamvuma Khamende efuna ukuthandaza yazi omunye umuntu nditsho kuletho myami ndithi yiyo nje
ngingathethi lonto ecala ngithi but noma ngangayithetha lonto but the fact remain uyiyo lento yiyo noma ngangayithetha athi abo-vice wami lo ano-vice okulo ayithemi ngakapheli useyiyo lento yiyo khamete ngcwele funa ukuthanda so never ever allow abantu bakutsalele ezantsi. They will never change who you are. Whatever they say, whatever they do, you are who you are. And uthi Paulos xa ithetha besithi kuye Paulos wenziwe ngani uba ngumpostoli wena because asikwazi abapostoli esibaziyo. Wathi uPaulos what you're not going to change is who I am. And I am what I am. Come and have mutandas. Okuyithanda inkosi yami. Ndizothi kuwena noma bangahlekisa ngawe kwangoku bazovuma bekhifela ngamathe bakuvume. Wababuza umuntu ovunyayo estradweni xa isenza izinto ezibhethe kuthiwa hayi kodwa yinjani bethi bemthuka bebemncoma basazovuma ngoku bethukayo. So remain who you are. Come and have mutandas. Lalela noma bengayihluba ingubo kuwe kodwa bona ngokwabo basazophinde bangibhathise ingubo yomkhosi. Kama ndifuna ukuthandaza bayeke bayisuselela usase yomkhosi usazobhabha njengenkosi unyukela ngasenhla. Kama ndengcwele ukuthandaza uthi umbhalo bona babayithe into okubana izinto zibudenge basezibudenge kanti abayazi ukubana uthe uThixo fike zathi izinto zobudenge zasike zaba ngezobulumko bathi bamanzakalisa kanti bayamnyusela.